Ас хьо муха йицйийр ю, сан хьоме нана? Аз муха дер ду леррина дӀа, хьо хилча сан дахар хеназа хаьдда? Ас муха ца йо хьан ойла, со вина нана? БӀаьргана схьагича самукъадолу доккхох долу ниӀмат хьогара хилла хилча, бӀаьргаш дуьхьал марха хӀуттуш, валар ву хьо йигина хилча. Бералле хьоьстуш кхиийна нана, суна мерза мотт Ӏамийна нана, муха ца боьлху сан ши бӀаьрг, хьан куьйга кӀедал коьртера дӀаелча дуьйна, базбелла хилча сан корта, сингаттам базбелла хилча, дог хьаста дагардийца хьо йоцуш. Хьан амат лаьтта даиманна а хьалха, хьан елар ца долу даг чуьра. Эхартахь ниӀмате йолу ялсамане хьо реза яр хилча, кху харц дуьненахь хьоьл деза хӀун хилла те? Ахь соьх жима волуш баре терра къинхетамца хьоьстийла хьо, Везачу Дала.